Чота Салаҟаиа уҳәа убас егьырҭгьы. Насгьы убри аамҭазы рҵарақәа хыркәшаны акафедрахь иааит Џьулиета Адлеиԥҳа, Ҭали Џьапуаԥҳа, Светлана Тапаӷәуа. Абри аҩыза аколлектив ӷәӷәа ахьыҟаз аҭаацәараҿы Диана Сарапион-иԥҳа иаразнакала иалылхыз азанааҭ алитература ала игәцаракны аусура далагоит. Уи ашьҭахь илыӡбоит алитература азанааҭ ала аспирантура аҭалара. Деиҭацоит Қарҭҟа аҳәынҭқарратә университет ахь аурыс литература акафедраҿы аԥышәарақәа ҭины, акандидаттә диссертациа атема шьақәырӷәӷәаны аус адулара далагоит. Ижәдыруеит усҟан иҟаз аполитикатә ҭагылазаашьа иахҟьаны мап цәыркуеит. Аԥсҭазаара даҽазныкгьы дыԥнашәеит. Аха ауадаҩрақәа ирцәымшәоз ауаҩы илыӡбеит Горки ихьӡ зху адунеи зегьтәи алитература аинститут асовет литература. Аха рыцҳарас иҟалаз, лара лзанааҭ ала уаҟагьы адиссертациа ахьчара ахьзалмыршоз иахҟьаны иԥшаатәын даҽа. Шықәсыки бжаки рыҩнуҵҟала лтема ԥсахны инагӡаны, 1992 шықәсазы Аԥсны иҟалаз ахҭыс, абри зегьы дахәамԥшӡакәа, џьоукы-џьоукы реиԥш, ахыхьчара даҽаџьара дымцакәа, сықалақь аҿы саанхоит ҳәа, лашьа дахьыҟаз, лан дахьыҟаз, уи иашьара ахьыҟаз аҩнаҭаҿынтә абраҟа даанкылоит, иҳахьуа еицҳахьаат, ҳақалақь кажьны ҳцаӡом ҳәа. Иахьа аҵарауаҩык, шәҟәыҩҩык, Диана Сарапион-иԥҳа ажәахә ззылымкыц, ажәа хаақәа ззылымҳәац. 47 шықәса инарзынаԥшуа аус ахьылухьоу ҳауниверситет аҿы ҟазарыла дрыԥхьоит аԥсуа литература аҭоурых, ахәыҷтәы литература, алитература дырра алагала, алитература атеориа уҳәа акыр иҷыдоу амаҭәарқәа. Диана Аџьынџьал акафедра напхгара азылуеижьҭеи аӡәымкәа-ҩыџьамкәа акандидаттә диссертациақәа ҳкафедра ала изыхьчахьоу ыҟоуп. Хаҭала лара напхгара ззылуа ирласны ахьчарахь дцәырҵуеит ҳәа ус еиԥш иаадыруеит. Иҳақым имҳәакәан уавсыр, Диана Аџьынџьал лҭаацәа рыӡбахә, есымша дыззыгәдууны дызцәажәо, иашаҵәҟьаны, акырӡа аԥсҭазаараҿы лара дызҿыз аусқәа зегьы дырхьызыгӡаз ацхыраара лызҭаз. Диана длымоуп анасыԥ лаша змоу, ахшара бзиа зааӡоу аԥҳа Есма Гәыргәлиаԥҳа. Аԥхьан ишысҳәоз еиԥш, аибашьра ианцоз, раԥхьаӡа актәи класс ахь зшьапы еихызгаз. Қәҿиарала ашкол даналга, дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет атәым бызшәақәа рыҟәша, аха хара имгакәа диасуеит Москваҟа, Мрагыларатәи ауниверситет араб тәылақәа рыҭҵаара иазку азанааҭ ала. Диана Сарапион-иԥҳа насыԥ змоу уаҩуп. Деилызкаауа, илывагылоу лажәа згәаҿы инаганы илацәажәо маҷыҩӡам. Нас ишԥа, еснагь аразра зҿықәыҳәҳәо, аамсҭа шәара злоу, иашарала еибаркуа, зхатәы акәымкәа азеиԥш аԥхьа изыргыло ауаҩы, ус еиԥш иҟоу ахаҭарақәа шԥаигхарыз? Ажәа лымоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырразы апроректор, апрофессор Џьулиета Ианкәа-иԥҳа Адлеиба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа рхеилаки, апрофессор-арҵаҩратә еилазаареи, астудентцәеи, иааидкыланы ҳколлектив дуи рыхьӡала, хаҭала саргьы гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалоит биубилеи. 50 шықәса инарзынаԥшуа, бара ламыс цқьала аус буеит ҳмилаҭ ҵараиурҭаҿы. Быԥсҭазаара зегьы азыбкит аҵареи, ааӡареи, аҭҵаарадырреи рус. Бзанааҭи быжәлари рганахьала иаабырԥшуа агәрагара, тактә-хықәра ҳаракыла бзызнеиуа бусура, бколлегацәеи еизҳауа абиԥараҿи рзы рзыԥшыгоуп. Набыцра акәым, бжьаҟа мҩа. 1970-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа инаркны арҵаҩра аус бнапы алакуп. Шықәсы рацәала аԥсуа литература акафедра анапхгара бҭоит. Убарҭқәа зегьы ҳасаб рзуны, атәыла анапхгара, Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳау аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы збанаршьазгьы. дууп аԥсуа ҭҵаарадырреи амилаҭ кадрқәа реиҵааӡареи рус аҿы. Аԥсуа хәыҷтәы литература иазку ԥыҵәҵаамҭақәа, аусӡадууланы иҭбыжьхьоу арҵага шәҟәқәа, ацхыраагӡақәа уҳәа здаҟа мҩақәҵаган иҟалеит арҵаҩцәеи астудентцәеи, иара убасгьы аԥсуа сахьаркыратә литература иазҿлымҳау зегьы рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аусура ашықәсқәа ирылагӡаны, дыҟамзар ҟалап абитуриентк, студентк, бара лымкаала азҿлымҳара ззыбымуаз, бнапы зхьымсыз, адгылара зыбымҭаз. Убарҭқәа инарҷыданы, сара бара еснагь былаԥш рхуп бколлегацәа ҿарацәа. Базыхиоуп бԥышәеи бдырреи урҭ рыцеиҩшара, рымаҭәара, иахьаҭахугьы рыхьчара. Аиаша иашьҭоу, ламысла, аамсҭашәала, ҭакԥхықәрала инабыгӡо бусԥшьа, иныҟәыбго аԥсуара ирыбзоураны, бколлегацәа рҟны еиԥш, астудентцәа рҟынгьы ҳаҭыр ду бықәуп. Ҳарҭ зегьы ҳзы игәадуроуп бара иахьа ибзырҳәо аҳкәажә ҳәа. Ари зегьы машәырла иҟамлеит, бара брылиааит анхацәа нагақәа, ибымоуп аншьҭра бзиаӡа. Биубилеи быдныҳәалауа ибзеиӷьасшьоит ҳаҭыр зқәу Диана Сарафион-иԥҳа, агәабзиара зҩыда, аҭынчра, аманшәалара, агәалаҟазаара ҳаракы, бнапы злаку аусқәа рҿақәҿиарақәа. Аԥсынреи аԥсуа жәлари брыдузааит, быԥсҭазаара касышла имҩасааит, бхы быхшара бмаҭа цәырыгәҭаны, ҽаанбзиала бгәырӷьо бнеилааит. Олег Алексеевич Макрас. Ԥсҭазаарак зҵазкуа 45 шықәса иаҵанакуа даараӡа ирацәоуп, хҭысқәа рацәоуп. Урҭ ахҭысқәа еснагьгьы даара угәы ҟазҵаша хҭысын зегьы ауеит. Аха иухугоит, усгьы иаҳхылаԥшқәоу изхылгои дара уаҵагӡаӡом, хәыҭра ҳамоуп асоуп ишаҟоу, усоуп ишану аԥшьаҩрагьы. Иҟоуп ауаа, шьала-дала иузыҟам, хыԥхьаӡарала имаҷу, дара рацәаӡам. Урҭ иахьеи уахеи ула ихгылам, аха гәыла зынӡа ихараӡам. Аамҭа атәы ҟанаҵоит, нкылашьа амаӡам. Збан цәгьоу аурашәа уарҵәиуеит, уаркәашоит, ахәрақәа агәы ианнаҵоит, иаиааиуа ҳәа мчы ыҟаӡам, агәыцқьақәа рыда урҭ ражәа акралнагоит. Адунеи дуӡӡа, адунеи ҭбаа иахьынӡаҵанакуа зқьыла иҟоуп ауниверситетқәа. Убарҭ ауниверситетқәа рҿы џьарагьы иҟаӡам аԥсуа бызшәа акафедра. Убри аԥсуа бызшәа акафедра Диана Сарафион-иԥҳа бахагылоуп, беиҳабуп. Ҳара ҳзыҳәан аԥсуа бызшәа егьҭоурыхуп, егьаамҭоуп ҳазҭагылоу, егьнаунагӡа ҳаԥхьа ишьҭоу усуп, егьфилософиоуп, егьполитикоуп, зегьы убри аҿы иаанагоит. Убри акафедраҿы аԥышәеиԥш, агәыцәеиԥш убра балагылоуп, гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалоит, ибыдаҳныҳәалоит. Ус аасҭа бымч иааиуа, бгәы иҭабкуа абзиарақәа, аусқәа баԥхьа ишьҭоу, ишыбҭаху еиԥш инагӡо, ианакәзаалакгьы была ҳгәырӷьо, была абзиарақәа инагӡаны иаҳбо Анцәа иҟаиҵо. Саркәа адунеи аҟны џьаргьы иҟаӡам, аха Диана лҩызагьы адунеи аҟны аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа. Сара дызлаздыруа аиҳәшьа бзиа, ан бзиа, аԥҳа бзиа, ауаа дуқәа драаӡеит, абри ижәдыруазар сҭахуп, дышхәыҷыз аԥсуара, уажәы ауаҩы аԥсшәа сҳәоит ҳәа даԥсуахаӡом, абри данхәыҷыз лгәы аҩныҵҟа лхааны иҭарҵеит дшаԥсуаз. Убри усҟан ианҭарҵа, лыԥсы ҭанаҵы, шәышықәса гәабзиара Анцәа илиҭаа, абри лыман даауеит, убри азыҳәаноуп иахьа апатриотцәа дызрылагылоу. Уи ыҟамызҭгьы, уа унеишьа амаӡам, ус баша уавагыланы, џьара снеиуеит ҳәа уалагар иҟалаӡом. Диана даара иҭабуп, гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалоит. Арласны арҵаҩ қәыԥш лнапахьы иаалгеит лхы ззылкыз лзанааҭ. Дышнеиуаз, лмаҭәар агәыбылра длыркит лстудентцәагьы. Аԥсуа литература аԥхьара агәыбылра злыркыз астудентцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан, сара ишәасҳәоит, сашьагьы убра даан. Уи ахаан ари аԥсыуа шәҟәы даԥхьеит ҳәа сара исгәалашәаӡом. Аха абри Диана рҵаҩыс данроуа инаркны аԥсуа шәҟәқәа дрышьҭалеит. Иԥшаауан, убри нахыс аԥсуа литературагьы аурыс литературагьы аԥхьара далагеит, Анцәа инаҳәаша, Агәыбылра ҟазҵаз Диана Сампион-иԥҳа лоуп. Ари дқәыԥшымзи, аҷкәынцәа ркурс, ари ҭфак ркурс, изаҟарақәаз лалеиҵас еиҳабацәаз џьоушьон, еиҳабацәазгьы ыҟан. Убырҭ агәыбылра дыркны, уигьы ҟалалон. Агәыбылра дыркны аԥсуа литература рзылыԥшаауан, иалырԥхьон. Убри сара сашьеимантәи избарҭан. Абри акурс аҿы саргьы анемец бызшәа дсырҵон. Аха Диана лышьҭахь снеиуан, аҩбатәи алекциа лыман, сара ахԥатәи алекциа сыман. Акафедраҿы традициала еиқәырханы иааргоз ауаҩра, аламыс, аԥсуара, аҵара здырҵоз астудентцәа адыррақәа рыҭараҿы шьаҭас иҟарҵон арҵаҩцәа хаҵарақәа. Разҭо инагоу аҵарауаҩ, аҳаҭыр зқәу апрофессор Диана Сарпион-иԥҳа Аҷанҷал. Уи аус рыцылуеит Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа аҵарауаа, аметодистцәа, акандидат диссертациақәа зыхьчахьоу, насгьы иаарлас изыхьчараны иҟоу аҿар аҵарауаа. Диана насыԥ змоу аӡә лакәны лхы лыхьӡоит, избанзар, уи лнапы алакуп адунеи аҿы зегь реиҳа иԥшьоу арҵаҩы изанааҭ. Уаҵәтәи ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш аӡбара знапы иану аҿар рхатәы бызшәала ицәажәо, ихәыцуа рыҟаҵара ауп гәыҵхас илымоу Диана Сарпион-иԥҳа. Ҳәарада, урҭ рахьтә қәрала имаҷым, иахьа ахәышҭаарак аҿы аус лыцызуа, лколлегацәоуп, анапхгараҭыԥқәагьы аанызкыло, илыздырҵысуа ацәанырра хазуп. Уи ақәыԥшра илагаз амҵәыжәҩа, аха ашлара зхыҩлахьоу гәырӷьароуп. Ус ҳҳәеит ҳәагьы агәырӷьара жәуеит ҳәа зҳәахьада? Диана Серапион-иԥҳа лаҟара лыцлоит урҭ ҳкафедрахь ианымҩахыҵуа, лафла, жәа ҟәандала лгәы андырҭәуа ианышьҭырхуа. Урҭ дреиуоуп афилологиатә факультет адекан Баҭал Анқәаб-иԥа Гәышьа. 30, 35, 36, 37 рзыҳәа Дианеи сареи ҳаибадырижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Саргьы сыҽхәар сҭахуп, аха сықәра маҷра иахҟьаны. Ҳара аҷкәынцәа ԥшьҩык ҳаҟан, 20-ҩык иреиҳан аҭыԥҳацәа. Аԥхьа ҳаибадырит, ҳабгьы дыӡӷабны дааит, егьит, ҳлеиҽырбо ҳалагеит, аха дҳахәаԥшуам ари. Алитература ԥхьаӡақәак ҳрылацәажәон. 30 шықәса ашықәса рацәоуп. Аха 30 шықәса рыҩнуҵҟа убасҟатәи еиҭаҳҳәартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аха зегьы ҳҳәаӡом. Акык-ҩбак ҳалацәажәап. Олег Улыԥс-иԥа ус иҳәеит: уара абас, абас, аибашьра ашьҭахь Ҭырқәтәыла шәца, иҳәеит, ҳаҷкәынцәа, аԥсуа ҷкәынцәа аажәга, иҳәеит, абрахь Аԥсныҟа шәцароуп, иҳәан, дықәиҵеит. Аҭаҭ Платон-иԥа дыҟоуп, Диана Серапион-иԥҳа, Арда Ашәба, сара ҳаицуп. Ақыҭақәа зегьы ҳрылсит. Нас ираҳҳәеит, ауниверситет аҿы адкылара шыҟаҳҵо, ҳашшәыцхраауа, ҳашрыцхраауа, иҟаҳҵаша зегьы. Ҭыԥк аҿы ҳнеит, ус ҳрыдыркылеит ибзиан, хаҵак даҳцәырҵуп. Анахь ҳцар дҳацуп, арахь ҳцар дҳацуп. Ганс аус ахьылымуц акгьы ыҟаӡам. Арепатриациа азыҳәан шәгәы иаанагоит, иахьа иҟоу аусура аасҭа аԥхьа иҟалахьан. Лыԥсҭазаара зегьы аиаша азыҳәан ҳауниверситет иадҳәалоуп. Зны ус лҳәоит, ҽнак данымаауагьы аҭел данамысуа ыҟаӡам. Ма ҳара ҳасроуп, ма лара дасроуп. Иҟоу шыҟоу зегьы иудыруазароуп. Ауаҩы иԥсҭазаара акыр иаԥсоуп, ауаҩы деилызкаауа, ԥсуаҵас деилызкаауа. Абраҟа ибзианы иҳәеит Шалуа-иԥа, аԥсшәа рҵоит, аха изԥсуаахаӡом. Аԥсуа ҩнуҵаҟала дыԥсуазароуп. Убас иҟоу дреиуоуп Диана Џьынџьал-ԥҳа. Агәабзиара бзеиӷьасшьоит, Диана. Аԥхьа иргыланы абри ашықәс убас иҟалааит, иԥхамшьо иҟалааит, аха шәышықәса аныҟоу убри ашықәс азыҳәан, Катя, сгәы иаанагоит, иҭыхны илымазаауа иҭылхыз ҳалҵуан, убри ҳарбоит. Еснагь иҳаракны зыӡбахә умҳәо ахаҭарақәа дреиуоуп ажурналист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа. Уи лзанааҭ ахь илымоу абзиабара, астудентцәеи лареи русеицура, лџьабаа арҵаҩцәа ҿарацәа еснагь ҿырԥшыгас ирзаалгоит. Екатерина Гьаргь-иԥҳа лакәзар, Диана Сарапион-иԥҳа ҳаҭырла дылзыҟоуп. Аԥсуа литература акафедроуп ажурналистика акафедра зхылҿиааз ҳәа азгәалҭалоит лассы-лассы. Уажәы ажәа лымоуп Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа. Ҳара ҳуниверситет азыҳәан ныҳәоуп иахьа. Аныҳәақәа ирыцкуп ауаҩы лаша, ауаҩыра азы амра шәҟәы, Аԥснытәи амра шәҟәы иеиԥшу Диана Џьынџьал-ԥҳа лиубилеи азгәаҳҭоит, ҳара ҳзгьы иныҳәоуп, Аԥснызгьы иныҳәоуп. Имаҷзар ҟалап абас аразра зыблақәа еснагь ихыҳәҳәо. Сара хаҭала Диана Џьынџьал-ԥҳа дыздырит акыр шықәса раԥхьа, лара даныстудентыз, сара схаҭагьы саныстудентыз, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара анылҵоз, ианымҩаԥылгоз Баграт Шьынқәба ииубилеи азы ахәылԥаз. Ҳарҭ, арҵаҩратә институт иҭаз астудентцәа ҳнеит Қарҭ раԥхьаӡа акәны, иагьџьаҳшьеит, иахьа уажәраанӡагьы убри иашьашәалоу хәылԥазык мҩаԥызгахьоу иҟалап иҳамбацзар. Убри аҟынӡа иҳаракны мҩаԥгаҩыс даман Диана Џьынџьал-ԥҳа аԥсышәала. Убысҟан ақырҭцәа иҳалатәаз лыршанхеит, иџьашьахәыс ирыԥхьаӡеит. Иара убри сгәалазыршәаз иахьа ашьыжьымҭан Абаза ателеканал ала ицоз Алхас Чхамалиа идырраҭара аҟны Диана Џьынџьал-ԥҳа илгәалашәан даналацәажәоз, сара сыблаҟны иааит убри ахәылԥаз зеиԥшраз. Убри амш аахижьҭеи, сымҩашьозар, 48, 49 шықәса рҟынӡа ицоит. Убри аҟынтәи сара хәыҷык саиааит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сымацара сакәӡамызт, Амиран Адлеибеи сареи иацы. Шәахәаԥш, лара лхаҭа абри, лара абри Алхас ҷыдала дҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Диана Џьынџьал-ԥҳа илызкыз афильм акәын ицоз, аха лара лхы еиҭамҳәаӡакәа, лара илывагылаз, лара лааигәа иҟаз, абарҭ ртәы шылҳәоз мацара адырраҭара нҵәеит. Уи иаанаго лара еснагь лхы акәымкәа, лхы аԥхьа имыргылаӡакәа, лара илывагылақәо еснагь амҩа рылҭон, убри азыҳәаноуп ҳара абри иҳаҩсхьоу, иразу ашықәсқәа ҳгәалашәарц анаҳҭаху, аԥсуа литература акафедрахь ҳазнеиуа. Иахьа уажәраанӡагьы иаалгоит убри усҟан иҟаз ашықәсқәа рзыҳәан аизыразреи, доуҳатә ԥсҭазаареи, ауаҩышәареи, аламыси. Макьана инагӡаны аҳра ахьауа аԥсуа литература акафедра аҟны ауп. Уи зыршаҳаҭуа ирацәаны акадрқәа ҳамоуп. Схынҳәырц сҭахуп абарҭ авидеокадрқәа рахь. Иҟаӡам ҳархив аҟны гәыҭыӷьӷьаала, ԥсыҭыӷьӷьаала ицәырҳамго кадрқәак Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иамадазар Диана Џьынџьал-ԥҳа дызмадам дахьыҟам. Абыржәы ицәырызго акадрқәа сара лара илыдҳәалоу иҟалап процентк акәзар иаазгаз, процент. Убриаҟара ирацәоуп, аха ажәа шәасмыршьырц азы абри акадрқәа шәышьҭырц сҭахуп. Амшгьы ҵәыуон уи аҽны Тҟәарчал. Иҵәыуон хәыҷгьы дугьы. Тҟәарчалаа рзы амҳаџьырра ргәалазыршәо мшхеит. Мы хотим сберечь своих детей. Но, однако, мы не можем сесть. Мы здесь всех оставляем. Нам очень тяжело, но что нам делать? Ради детей мы собираемся уехать. А куда вы хотите ехать? А мы сами не знаем куда. Вот. Мы вынуждены выехать отсюда. Иашоуп, аамҭа цәгьоуп, нас ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшугьы цқьа макьана иҳаздыргәышьом, аха ишыҟазаалакгьы, ҳахьнеиз, ҳахьааӡаз ҳақалақь ныжьны ацара даараӡа иуадаҩуп. Если мне доведётся, я приведу эту колонну сюда ещё раз. И столько раз, сколько надо, чтобы людей спасти. Ишдыру еиԥш, ироманқәа «Идыруа ахьӡ», «Амра ҳара ҳҿы игылоит», «Сан лыблақәа». Ирҿиамҭақәа рҟынтәи акык-ҩбак ыҟоуп, ҳәарас иаҭахузеи, актуалра зцәыӡыз, аха ҳара ипроза ҳаналацәажәо, зегь раԥхьаӡа иргылан ҳаззааҭгыло ауаҩышәара аганоуп. Убри аганахьала, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа ҳастудентцәа Иван Ҭарба ипроза иранаҳәо акырӡа ирацәоуп. Иаамҭа иақәшәо арҿиамҭақәагьы аԥиҵон иара. Сара сдиссертациатә усумҭа иара абри ирҿиара алагамҭа, абри 90-тәи ашықәсқәа рҟынӡа убри амҽхак зегьы ирҿиамҭақәак аанмыжькәа зегьы сырзааҭгылон. Убри сбарҭоуп сара, абри ахәыҷы иҭаххарақәеи ахәыҷы иинтересқәеи даара ахшыҩзышьҭра рыҭаны, иара аамҭа иақәыршәаны убыс еиԥш ишааирԥшуаз. Ишысҳәаз еиԥш, аибашьра ашьҭахьтәи аԥхьаҩ хәыҷы, уи зыхдырра ашәра аибашьра иарццакыз, згәы ху, аибашьра хлымӡаах абла иҭаԥшыз, уи, ҳәарас иаҭахузеи, даҽакала изнеитәуп. Абраҟа ихәрабӷьыцны изыҟалароуп ажәа, исахьарку ажәа. Шарԥыеҵәеиԥш иҩыҵхахаз, хәылԥыеҵәеиԥш инҭашәаз, аԥсуа литература зааӡатәи абзиабара, зааӡатәи агәырҩа, абас еиԥш изырҳәоит Иуа Коӷониа. Аԥсуа литературазы Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа амҩа ҿыцқәа азылызхыз, аҿиара зырласыз сахьаркыран цәырҵран иԥхьаӡоуп. Хьтәы нбанла аԥсуа литература аҭоурых иазынхаз, ԥсра-ӡра зқәым, исиуа, ирыциуа аӡә иакәны дынхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, еицырдыруа аԥсуа литература аҭҵаара иазку ашәҟәқәа рхыԥхьаӡа наҟ-наҟтәи ҳус еицура. Выборе людей, практика журналистики, которая общество. Исходя из этого, и что всё, что вы говорите, вы делаете для аудитории, вести. Такой язык, что такое вести языка. Ну и мы будем говорить, хотя вам Я вынуждена была пойти. Как Катя, которая, честно говоря, сегодня тоже нормально. Может быть, тогда один кадр мы сделаем. Арҭ акадрқәа ирхаан. Понятие обратимой операции уже школьники знают. Но легче на этом Есть статьи аспирантов. Аԥхьатәи сиужет аҟны аибашьраантәи ала сзалагаз, ииашан, Диана лыҩныҵҟатә ӷәӷәара иаҳагьы иааԥшызар ҟалап аибашьраан. Ижәбеит, ара ҩ-кадрк роуп иҟасҵаз, ҳалымҵра ада ԥсыхәа ҳамам ҳәа. Дианагь длыман ахәыҷы далҵратә, аха лыжәлар ахьыԥсуаз дрыцыԥсуеит ҳәа дынкылеит. Уигьы акырӡа аҵанакуеит. Егьырҭ акадрқәа ишәсырбарц исҭахыз лара дызлахәым, аԥсуа сахьаркыратә литература ҳахьалацәажәо, Диана дызлахәым кадрк ҳамаӡам. Иаҳҳәап, Џьота Тапаӷәуа изкны, ахәыҷтәы шәҟәыҩҩы изкны, абра лара лцәажәара ыҟоуп. Иуа Коӷониа изкны, акымҩаԥаҳган, ара лара лцәажәара ыҟоуп. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызкны акы аныҟаҳҵоз, адокументалтә фильмқәа анаԥаҳҵоз, есымша Диана Џьынџьал-ԥҳа далаҳархәуан, избан акәзар, илҳәо лдыруан, илуа лдыруеит, иҳәатәугьы иркьаҿны аҳәашьа дақәшәоит азыҳәаны. Игәашәҭазар, Диана Џьулиета лнапы лкын дааҟәымҵӡакәа. Абри иаанаго убри ауп, абри Диана луаҩра убри аҟынӡа иҳаракуп, лгәаԥхара шаны зегьы иҳалҭон. Зегьы иҳалҭон, иҳалҭоит иахьа уажәраанӡагьы. Аԥсуа литература иахылҿиааит ҳара ҳкафедра ажурналистика. Дара рҩыџьагьы абра еидтәалоу ирхыҵхырҭоуп, хымԥада, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Уи аԥхьагылара еснагь ишимаз, иахьагьы даара ҳгәы зызҭоу ауаҩ нага дахьаҳхагылоу Анцәа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, аха уи инаҩсгьы иҟазар ами иара иидеиақәа алазырҵәо? Абарҭ рҩыџьагьы, дара реиҩызарагьы заҟа иҳаракыз. Иара абарҭ акадрқәа анызбогьы уаҳа егьырҭ срышьҭамлаӡеит, избан акәзар, Дианеи Џьулиетеи еихӡыӡаауа, иахьа уажәраанӡагьы убас ишеихӡыӡаауа. Уи ала иубоит Диана абри лара лааигәа инеиз ауаҩы, лымԥан инеиз, агха змам дызусҭада? Гха имазаргьы, даҽакы ыҟазаргьы, зегьы лгәыҵаҳәҳәаны, лара лхәыҷқәа ҳакәушәа, абас еиҵалааӡаз ҳауп, убырҭ рхыԥхьаӡараҿ сара схы сыргылоит. Диана лыҵашьыцра дыҟоуп, шьыцра бзиала, абас еиԥш иҟоу аҿаргьы ахьаҵалыргылаз аԥсуа литература акафедра. Иара иалылхуагьы лара илеиԥшу, амра шәахәақәа иеиԥшу, иаҳҳәап, лара Дифа лоума, Инал иоума, дара рызегьы неиԥеиԥшны, избан акәзар, ауаҩ бзиа ишҟа ауаа бзиа нанагоит. Абри абзиара илымоу ишаны, ҳара зегьы мра шәахәаны ҳгәаҵаҟа ирҭаԥсоуп, убри азы иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Акыр-кырҳәа быбжьы саҳауа, саҟара сыцлоит, саҟара, саҟара. Гәыбылра дула дрызнеиуеит лколлегацәа, леиҳабацәа, даргьы уи дзыԥсоу рдыруеит. Урҭ дреиуоуп аӡәырҩы аҿар аԥсадгьыл абзиабара рылаазыӡырҩуа, алитературахь агәыбылра зыркхьоу, сынтәа 90 шықәса зхыҵыз алитератураҭҵааҩы, акритик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор, аԥсуа литература акафедра адоцент Руслан Хәанеи-иԥа Қапба. Иҳәатәуп алекциақәа рыԥхьараан уи иааирԥшуаз апрофессионалтә зыҟаҵара, аамсҭашәара, иахьа еиҵагылоу арҵаҩцәа аҿарацәа рзы ишҿырԥшыгоу. Иара Диана Серапион-иԥҳа лиубилеитә шықәсхыҵра инамаданы иҩит аԥхара рацәа зхылҵуа адныҳәалара шәҟәы. Ҳашәзаԥхьоит уи ацыԥҵәаха. Зегьы ирдыруеит, имаӡам, Диана, быхә аӷба иҭаӡом. Ҭаацәала, хәыҷла-дула Анцәа ду илаԥш хаа шәхыз, еснагь шәахьчалааит ишәыхӡыӡаауа. Бымшира ныҳәоуп бызҭаху зегь ҳзы. Быуаҩра, баԥсуара, буаҩыцқьара набгоит узаламкьакьо. Хаҭала бџьабаа здыруеит, уи хашҭшьа амаӡам. Ҿыц алекциақәа рыԥхьара саналага инаркны амҩа сықәыбҵон. Араҟа иарӷьажәҩаны исывагылан сҩызцәа гәакьақәа: Владимир Анқәаб, Анатоли Зыхәба, Сергеи Зыхәба, Борис Гәырџьиа уҳәа. Сҩызцәа, аишьцәа, избеит ахәыҷқәа инижьзар акәхап. Нахьхьи аҿара, аахьхьи аҟәышра, рыгәҭа абырлаш, Диана Џьынџьал ахьҭа шҳәалап. Диана Серапион-иԥҳа, ара ажәа ԥшӡақәа рҳәахьеит, ажәа ҟәышрақәа рҳәахьеит, аха схәыцын, аԥсуа фольклор аҟны убас иҟоуп, бжьхак ирхысит, бжьы-мшынк ирхысит ҳәа. Бжьқәарак сырны бжь-насыԥк аазгеит ҳәа. Абри ацәгьа-мыцәгьақәа иҟаз ауаҩы иԥсҭазаара аҟны ауадаҩрақәа зегьы ишәырҭысны, уашьҭа бжь-насыԥк ауаҩы ианишо, Анцәа иџьшьаны иаха ҳахәаԥшуан, шәҭаацәа, ахьыџьџьаҳәа зегьы еилаԥш шәымҟьан, шәгәырӷьаратә шәыҟоуп, шәыԥсҭазаара аҟынтә убысҟаҩык шәааӡахьеит, убысҟаҩык шәџьабаа рыдуп, убысҟаҩык шәыбзарӡы рҳәаҵәҟьа гәыкала убас анра рзыжәуа, аиаҳәшьара ззыжәуа ҳрацәаҩуп, ҳазшаз Анцәа сиҳәоит, шәыԥсҭазаара зегьы илашаӡа, ааԥын ашьхыц гәылҵны, амаки ԥшааны, ацха шыҟарҵо ауаҩ дызқәышәтәу еиԥш, абас еиԥш шәажәа еихаҳан есқьынагьы Анцәа шәҟаиҵа. Гәык-ԥсыкала аԥсуа ҭҵаара институт аҟны иаҳдыруеит мышкызны, шықәсқәак раԥхьа шәара аинститут аҟны шәалагар шәҭахын, аҭыԥ ҟамлоит, аха иахьа аҭыԥ ауп, шәхәыцыр шәҭаххоит. Ари ҳамҭан, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аԥҟаԥҵәыҭ адкыланы, ахьыԥшымра аҩыза Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь исахьа зну, аԥсар аҳәамҭаны. Сара аӡара аус аҿы зџьабаа рацәоу, кыр шықәса афилологиатә факультет напхгара азҭоз, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа. Абарҭ ашықәсқәа рыҩнуҵаҟа избоз ала исҳәар сылшоит, уи зегьы рзы исзымҳәаргьы, аԥсуа жәлар рыламыси рҟәышреи ирылаз аҟазшьа бзиақәа шбылааӡоу, насгьы бшырхаҵгылоу атәы. Ахымҩаԥгашьеи аизыҟазаашьеи еснагь пату бызрықәуп. Ауаҩра бара ибыгӡам, уи рныԥшуеит бколлективгьы. Ҳара ҳабиԥара ара иҟоу нас уажәы. Ҳабиԥара анаукаҿгьы, аҵараус аҿгьы иҳалшеит сҳәар ауеит, маҷӡак акәзаргьы, гәык-ԥсыкала аԥсуара акы азаанҳажьит ҳәа. Иахьа ҳкафедрақәа рҿы аҿар аус зхацызкуа, иара убас есааира ихаҭәаауа абиԥара рҿаԥхьа иҽеимкәа ҳахьӡ рҳәаратәы ҳҽыҟаҳамҵеит. агәаанагара сымоуп. Еиҭах ибзиахоит Диана лыбзиара. Аԥсуа литература акафедра зџьабаа маҷымкәа иаду аҿар рааӡараҿы аҭҵаарадыррахь рхьарԥшразы зылшамҭа ыҟоу аҵарауаҩ, алитератураҭҵааҩы Уасил Шамон-иԥа Аҩӡба. Горкомк агитациа апропаганда иаҟәша дахьлагылоу ауаа дрызгәамҭеит акәымкәа. Сара избап Диана лдиссертациа ахьчарагьы мҩаԥган Москватәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҿы. Аԥснытәи аделегациа ахьчара ахьымҩаԥысыз ауада еизымкратәи аҟынӡа инеит, ара Алексеи Михайлович-иԥа Торс амц ирҳәон. Урҭ, да, рыԥхьаӡара салагом, аха исгәалашәоит ибзианы, Владимир Абах-иԥа Агрба аҩбатәи оппонентс дыҟан. Егьырҭ адиссертациа иахцәажәақәаз зегь реиԥш, иаргьы ахәшьара ҳаракны ишьеит. Лара усҟантәи адиссертант лакәзар, уи зынӡак амц ықәылҵеит. Ахәыҷқәа ирызку алитература далацәажәон адунеитә проблемақәа рконтекст ала. Зыӡбахә цәырламгаз дарбану? Ахәыҷқәеи аҿари рзы иҩхьан ԥсуа шәҟәык даанлыжьит. Алитератураҭҵааҩцәа дуӡӡақәа ирҩыз, ирҳәаз акакала ипеипа ирҭаз азал ирылоуп. Уи акәым, Марксгьы Енгельсгьы ржакьақәа ианкны Ленин днарыдтәаланы, русумҭақәа рыда диссертациа ԥсыхәа шамамызгьы днарылалҳәеит. Ари ала сара зынӡагьы сзыхцәажәақәаз ласырҟәыр сҭахӡам, ара исзаныҟәо уи аԥхьара салагоит, уажәтәиқәа раҵкысгьы кырынӡа еиӷьын. Адиссертант данықәгыла, егьырҭ апроцедурақәа анхыркәшаха, абжьыҭира алҵшәақәа рыларҳәеит. Ианеиҵоу сааҭк еицыӷьра амамкәа игон анапеинҟьабжьқәа. Анапеинҟьара анеихсыз, знапқәа инызҟьоз, напсыргәыҵақәа ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа аӡа иҵан. Иԥсаҭа бзиахааит Константин Владимир-иԥа. Ахыҭҳәаақәа рҿы ишааиуаз еиԥш, ижәытәхахьаз асовет нхақәа дықәныҟәон. Усҟан аԥхьатәи комиссиа иаларҵоз истатус еиҳаны, завторитет ҳараку аӡә иеиԥш ихәаԥшуан. Ус анҵы ирыдыркылақәаз, нас аҵара зырҵаз иахьа иаарыҵагылеит, ирколлегацәангьы ҟалеит. Ара рыӡбахә раҳәеит, сара еиҭасҳәоит, Дифа, Гарԥҳа, Алхас, Қаршә, Анқәаб, Альбина, Инал, Гәыцба, убас. Сара даара сгәы иаахәеит Инаԥшьԥҳа Алисеи Барцԥҳа Радеи ауниверситет аусзуҩцәа русумҭақәа еидызкыло аизга иану рыстатиақәа санрыԥхьа. Срыҽхәацәар сҭахым, аха алагамҭа бзиоуп. Аха уажәы са сыззааиуа, абанҭ абзиақәа ҳәа иҟоу рахьтә, Диана илоуны акык-ҩбак роуп, сара акы ахьсырҳәахьеит. Аккуратность ауп аҽиаԥхьа первый иану. Егьырҭ зегьы инамысқәангьы лоуп ихсыркәшо. Диана Селиакан-иԥҳа, гәыкала ибыдысныҳәалоит биубилеи, ибзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиарақәа, бхәыҷқәа рыбзиарақәеи реихьӡарақәеи рыла бгәырӷьалааит есқьынгьы. Ақәра акәзар, даҽа убриаҟара. Уаанӡа баннеилак, иацызҵаша ҟалап. Абри аизара алагамҭазын лашьа Зурики сареи ажәак ааимаҳкит. Ҳуаӡәк ҳцәажәароуп, ицәажәарыда? Уара иашьа гәакьа уроуп, иҭабуп ҳәа раҳәаз. Мап, шәара шәсыԥхьазар, шәара шәцәажәа, сара шәара сацәажәоит. Уара уганахьала сықәлар шәҟауҵан. Аԥсуаа рымоуп даара пату зқәырҵо ажәак, иухәҭоу аадырра. Диана, иаша басҳәап. Ибыхәҭоу здыруеит, аба ишсзынагӡаӡом рыбжьалаз. Аба иара здыруеит. Аба акызаҵәык ус ибсмаҭәоит, дад. Акызаҵәык быхәҭоу андырхьоу басҳәап. Абри аспирантура данҭалоз, усҟан анапхгаҩ бзиа иԥшаара бааԥсуп. Убра сара исылсыршаз џьысшьоит, даара иламыс змаз, иҭаацәарак ирылҵыз анапхгаҩыс лыҟара. Иссиру ҟазшьак ауаҩы ибзиабара. Уи иаҵкыс еиҳау акагьы ыҟаӡам. Сара дсыздыруам аӡәы, аӡәы, хра змам аӡәы иҭамха, иларҟәны, ауаҩы дларҟәны ихцәажәо ахаан аӡәы дихҵәо сымбац. Ари ибзианы ирҳәеит Диана, иссирыз аҭаацәара даазеит. Зегь реиҵ исиџьасшьо убра акы ыҟоуп, убри шәасҳәар ҟалом, ара Какоба ҷкәын ибзианы иҳәеит. Лабгьы, лаб иашьагьы ҩнык аҟны еицыҟан. Шәазхәыц, ҩыџьа еицалалцәа џьарак ианеицыҟоу шыҟоу. Урҭ зегьы шьоукы лҟәарҭ еибаркуеит, шьоукы рықәҿиарақәа еибаркуеит, абарҭ аҳәсақәа рыдунеи ахаан еиԥшны еилаҳәамкәа, дара еицымкәа џьара инеиӡом. Абри ссируп, абри ааӡагоуп. Абарҭ аҭаацәа ирылҵыз ауаҩԥсы, ԥсыуарадагьы ахьыҟалаз, абарҭ ирхылҵыз ауаҩԥсы Диана ибааԥсхар азин ыҟамызт, шәасҳәап. Иџьоушьаша абри атрадициақәа ирыцырҵеит дара рыԥсҭазаарагьы. Дара ирхылҵызгьы ус ибзиахеит, урҭ ирхылҵызгьы ус ибзиахеит, рымаҳәцәа бзиахеит, рҭацацәа бзиахеит. Аԥсуа ҵас ҵаҟазар аӡәы ишьҭихра шәыҟоуп. Аҩсҭаа ԥшьа шәыбжьыԥсаат, аизҳара дуқәа шәыман Анцәа шәҟаиҵаат. Аиҳәшьа гәакьа дсымазаргьы, абри иҟалҵоз ҟазҵо даҽа дҟамлар ҟаларын. Абри Џьынџьалаа, Касанџьаа убри зегьы еиԥшны ҳалбон. Убри аҟынӡа ҳгәыблра еибакит, ҳаиҭанеиааира ԥсыхәа аҟынӡа ҳналгеит. Уи аҵкыс еиҳау аԥсҭазаарагьы, уажәы ауаа аибабара иаҟәыҵит, абзиабара иаҟәыҵит, ари дызҿыц даҿуп. Сгәырҩа, Абарҭ исзырҳәо здыруеит, абраҟара уанцәажәоз, шәҭык уман узымааиӡеи? Ааи, уи сара акыр сазхәыцит, аха лара дышәҭышуп, ашәҭыш сызуҭом. Ажәа лымоуп Диана Сарапион-иԥҳа ҳаҭыр дула дыззыҟоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, Аԥсны аҳәынҭқарра ателерадиоеилахәыра аиҳабы Ирина Шоҭа-иԥҳа Агрба. Афилологиатә факультет ахьоуп сызҿу, есымша иҷыдоу атмосфера шәымоуп. Сара лассы-лассы исҳәоит, аҭоурых ахь сцара агхан, афилологиа акәын сара стәы ҳәа. Абри шәара иахьа имҩаԥыжәго аиубилеитә хәылԥазаҿы иҟоу атмосфереи аԥсшәеи аԥсуареи аизыҟазаашьа уи аԥхьаӡа инаргыланы, абри ҳҳәынҭқарраҿ иҟоу аԥсҭазаара зегьы ашҟа проецировать рҳәоит, абрантәи иаҳзиагазҭгьы ҳапроблемақәа еиҳарак абызшәақәа анаҳҳәа, урҭ зегьы ҳаӡбагәышьон, аха уи нас ҳаигәылап, аиеи. Изхысҳәаауа, шәара даараӡа сгәы шәызҭоуп есымша. Диана, сара сазхәыцуан, ауаҩы изымариоума зегьы бзиа дырбо аҟалара. Шьоукы имариоушәа ргәы иаанагозар ҟалап, аха убас сазхәыцит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа хәыҷык агәы апроблемақәа цәыргеит. Убри аҟынтәи ус сгәы иаанагоит, имчызар ҟалап, ҩныҵҟала ишыҟоу абри зегьы иманшәалоушәа аԥсҭазаара азнеишьа. Ҩныҵҟала иаҳа иуадаҩуп лара, внутренний мир ҳҳәозар, адәахьы убасҟас убри ахәыцрақәа иаха исзааит, избанзар абасҟак згәы ҭбаау, ауаҩреи аиҩызареи аҿы илаԥызгогьы дыҟоуп ҳәа сыҟам, сусыхьуеит ҳәа лҳәозар. Исҳәарц сҭахуп, бара бдипломатуп ҳәа. Шамахамзар иааҳакәыршеит лассы-лассы аинтригақәа анырацәоу, Диана дипломатуп, дызыниаз аконфликт иарбанзаалакгьы абжьаҟазара адипломатцәа раҵкыс илылшоит. Убри бара блахьынҵаны Анцәа ибиҭазар акәхап, ус схәыцуеит. Сара ибзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, насгьы издыруеит, бан ирацәаны аԥна нылҵеит, сымҩашьозар, усуми? Убри, 106 шықәса, убри инылҵыз еиҳаны Анцәа ибзеиужьша, да, сзымҳәеит. Ани, нас, бара, избанзар, бгәы ҭбаа, ҳара зегьы, бызҭаху зегьы, бара ибҭахугьы ҳҭаӡарц ҳҭахуп аҟынтәи, ҳахгьы ҳнаҭоит, ус анаҳҳәа. Диана лкәал ҭагылоуп лыԥҳа Есма. Есмагьы даараӡа слызхьаԥшуеит, слыхәаԥшуеит. Абри аколлектив аҿы аабара есымша иуадаҩуп, сара сзы есымша иуадаҩуп аԥсҭазаараҿы, иаша шәасҳәап. Лара дколлективтә уаҩуп, лыԥҳагьы убас акоммуникациа аганахьала даараӡа иманшәалоуп. Даҽа ҟазшьак имазар ҟалап, иаҳа имаҷны дыздыруеит, аха иахьазыҳәаны амедицинаҿы, уи адагьы абри ауаҩы иусура абзиабара азыҳәаны ҿырԥштәыс иааугаша, аха иара даара дуаҩы ԥхашьоуп, дуздыргаӡом, Нарҭ Валери-иԥа. Сара есышьыжь избоит, ашьыжь сгылан шаанӡа акаҳуа анызжәо, аусура данцо. Сара издыруеит, скылԥшуашәа ҟалоит, асабшеи амҽышеи аусура данцо. Убри еиԥш иҟазар аԥсуаа ҳӷьырак, ҳапроблемақәа зегьы ӡбахон. Шәеигымхааит. Иааиз ақыҭа рҟынтәи ахәыҷқәа зегьы ҳазрыцхраанда ҳәа убри иаҿын, убри атрадициа иахьагьы иҟоуп. Иахьа узларыдгылаз азыҳәан абри акафедраҿы аҿар ианрызку проблема хаан иумаӡам. Рыӡбахә рҳәон шаҟа шықәса ҵуа Диана дырдыруеижьҭеи, убри аганахьала зегьы сшәеиҳахоит, избан акәзар, Дианеи сареи ҳаибадыруеижьҭеи 53 шықәса ирықәуп. Сара уи ала сыхәрагьы хәыҷык иазхаргьы сҭахым, иакәзар, иҟоу ыҟоуп, Анцәа иҳаҭеижьҭеи, иҳаҭеижьҭеи. Аха сара зегь шәеиҳа аҳәатәы змоу соуп ҳәа сҳәар, ауацәа ҭынхацәа ртәы сҳәом, аха егьырҭ зегьы убыс азин сымоуп, избан акәзар, шәара шәазхәыц, 1972 шықәсазы Емма Гьылԥҳаи сареи афилологиатә факультет аҟны иреиӷьу астудентцәа ҳәа ҳалԥшааны ҳаршьҭит ҳҵара иацҳҵарц Кавказтәи абызшәақәа рыҟәшахьы, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Убраоуп ҳахьеибадырыз, лара акырынтә убри атәы лҳәахьеит, абыржәы иаха Алхас Чхамалиа иаргьы идсныҳәалар сҭахуп, даара ибзиаӡаны имҩаԥигеит адырраҭара, ларгьы даара дхазынаны дцәажәон. Убысҟан аахижьҭеи, шәа шәазхәыцны шаҟа шықәса ҵуа усгьы исҳәахьеит. Лара, аха уи атемагь далацәажәеит, аха абра зегьы ижәдыруеит, аха изымдыруа шәыҟазаргьы ҟалап. Усҟан аамҭа ус иҟан, шәара шәазхәыц, 200-ҩык инареиҳаны аԥсуаа Қарҭ ҳҭан. Аспирантура иҭаз, асахьаркыратә академиа иҭаз, амедицинатә институт иҭаз, Пушкин ихьӡ зхыз апединститут иҭаз, ажәакала, актиорцәа, асахьаҭыхцәа, ну, шәыззеилыхшҭаху убра ҳҭан. Абри зны-зынла ҳахьынхоз астудгородок аҟны милаҭ хкыла аҳәаанырцә еиҳагьы ирацәаҩын, ус ргәы иаанагон абри инхо зегьы ԥсуаауп ҳәа. Абриаҟара уа 10 000 иреиҳаны уаахьынхоз, убриаҟара ҳабжьы раҳауан, убриаҟара ҳхыԥша ыҟан, убриаҟара ҳаибабара убыс иҟан, абарҭ зегьы ҳара нас ҳақәымбалози, изусҭазаалакгьы аӡәы убысҟан убра иҭаз, усҟангьы уи ашьҭахьгьы иқәнагамыз ҟаиҵеит, иқәнагамыз иҳәеит, абзиара ыҟазма, ацәгьара ҟалама, аибашьра ҟалама, изакәызаалакгьы Аԥсны иҟалаз хҭыск аҟны ишакәымыз ихы мҩаԥигеит ҳәа дыӡӷабума, дыҷкәынума, аӡәгьы иӡбахә аӡәы иҳәаратәы дҟамлаӡеит. Убысҟан, убарҭ аамҭақәа рзыҳәаны, лара уажәы адырраҭара аҟныгьы зегьы лзыҳәомызт, сара убыс сгәы иаанагон. Ҳара убра иаанханы иҟоу макьана ԥыҭҩык ҳаҟоуп. Убысҟан абри Гәажәба Мирод убра даныҟаз, убри аамҭа азыҳәаны, убри иақәшәеит, убри ашьҭахь аҿарацәа неит, гәырҳара зегь уа ҳшыҟаз, Екатерина Бебиагьы, Аргәын Зурабгьы, Дбар Гарикгьы, урҭгьы уа инеит. Ажәакала, абри Диана ҳахьынхоз дынхаӡомызт, аха иахьеи уахеи иаамҩаԥыргоз зегьы. Зны-зынла убыс иҟалон, абри Аԥсны аиҳабыра Қарҭ иаҳа аԥсуара иадҳәало аусқәа мҩаԥаҳго баҳҳәо. Аԥсны амш-амш ҳәа март 4 уи хазы имҩаԥаҳгон. Ажәакала, хәынтә, фынтә, бжьынтә, аантә Ченгели Медеи нас днеит уа. Рыхьӡ ҳәара салагар аамҭа рацәаны исызцоит. Исҳәаша сымоуп, убас сара абжьгара ҟасҵоит, убри, Диана, убри аамҭа иаҵанакуа. Убысҟантәи ҳаԥсҭазааратәы ҿыцла хазы иара иазкны адырраҭара иара мацара иазкны иҟаҳҵозар, хазы иазкны ашәҟәы ҳаҩуазаргьы ҳаҩратәы, абриаҟара иаҳҭахра, иаҳуша ҳамоуп, абриаҟара аиҩызара ду убри иҳарҳаит. Ԥыҭҩык Аԥсны иалҵны ианцоз аамҭа азыҳәаны, лара сыԥсадгьыл гәакьаҿы, сықалақь гәакьаҿы ауаа ирыхьуа саргьы исыхьаат ҳәа ара даангылт, сара схаҭагьы ишыздыруа еиԥш, аԥхьа Владислав Григори-иԥа идтәыларҭаҟны аус зуан, ашьҭахь аконфедерациа штаб аҟны. Абри абаҩса ҷыдала сырзааҭгыло убри ауп. Араҟа шаҟа шықәса иԥыҭроу ҳуаҭаҩцәа ҩны. Сара ашықәсқәа рыԥхьаӡара саҟәыҵхьеит, уи аҟынтәи аӡбахә сҳәаӡом. Ауниверситет анаадыр, аштатқәа аныҟала, Владимир Платон-иԥа Анқәаб акафедрахь сааиԥхьеит. Акафедраҿ сахьааиз, аҵкы ҟаԥшьк лышәҵаны, уажәраанӡа ишырҳәаз еиԥш, ашәҭыц еиԥш дыҟоуп Диана Џьынџьал-ԥҳа. Есымша џьашьатәыс исыман, уажәы, ижәдыруеит, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, аранӡа иааиуа ацәгьарақәа ирацәаҩны иҟарҵоит, аха абри Диана бнапхыцқәа злахым ижәжәо исҳәон есымша. Убас лгәы ҭыганы дыҟан сара данызбаз Диана. Но саланагалар, саргьы сшәоит, уажәраанӡа аамҭа рацәаны иаҳгеит, сцәажәацәар ҳәа сшәоит уи аҟынтәи, инықәырԥшны исҳәо, убриаҟара аамҭа бзиан убри акафедраҿы ҳусура. Аиҳабацәа ҳхагылан, рызегьы рыԥсы ҭан усҟан. Анатоли Шьыгә-иԥа, Владимир Платон-иԥа, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа, Сергеи Лад-иԥа, ажәакала, абри аиҳабыратә иабиԥара зегьы иаҳхагылан, амҩа ҳақәырҵон. Убырҭ рыҿцәажәара, русура ашьклаԥшра зегьы ауама иаԥсан. Нас уажәраанӡа Алексеи Махаз-иԥа данықәгылоз ишәзеиҭеиҳәеит Диана ашәа илҳәоз атәы. Сара маӡак шәзаасыртуеит. Ҳҿатәқәамзи, ҳқәыԥшқәан зегьы ҳанааидтәалалак, арҭ ҳаиҳабацәа анындәылҵлак, иныҵакны ашәак ҳҳәон. Убри иара абри ишзеиҭеиҳәаз ашәа есымша Диана лымацара лакәӡамызт, убра аҿар еидтәалаз зегьы иаҳҳәон. Ақырҭцәагьы ыҟамзи, иҳауамзи, абри ҳара ҳкафедра ианеисуаз, сасҳәоит, абарҭ ираҳандаз. Ашәа баҳҳәахьаз, аха абри ашәа убри иашаз традицианы иҟалеит убри. Нас даҽа моментк сырзааҭгылар исҭахуп. Ԥыҭрак ашьҭахь Москвантәи аспирантура салган санааи, акафедра маҷк аҽаԥсаххьан, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа аиҳабыс даман акафедра. Сыԥсҭазаара зегьы убри аԥхара сыцуп. Абри акафедраҿы ҳусеицура. Диана, Џьулиета, Милиа, ус ҳацылуан, иҵегь аиҳабацәа рацәаҩны иҳаман, аха убри аҩыза аԥхара аҟан акафедраҿы. Иҷыдоу абызшәа ҳаман ҳаицәажәара, уажәыгьы ҳанааиқәшәо, даҽаӡәы изеилымкаауа ажәакала ҳаибадыруан, ажәак еибыҭан, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа амц лырҳәон. Убри аҟнытәи ауаҩытәыҩса аизыҟазаашьа, ибзиоу, иқьиоу аизыҟазаашьа, ишԥарҳәо, ашьҭеибахра, аидгылара, дунеи ахаан исгәалашәом ҳара ҳкафедраҿы аӡәи-аӡәи рыцәгьа еибырҳәаны, иакәым еибырҳәаны. Диана, уажәраанӡагьы иазгәарҭеит, бара быԥсҭазаара ари ишырҳәо еиԥш шәахәацк хымкәа иҟаӡамызт. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа быман, аха убарҭ зегьы бзыриааиз, иахьа ибымоу аҭагылазаашьа бызҭаз, уажәраанӡа ишазгәарҭаз еиԥш, ауаҩ ишҟа ибымоу абзиабара, ауаҩ ибзиабара, гхак ыҟазаргьы, убри ҷыдала дацклаԥшны акәымкәан, ауаҩ ианажьрахь лылшо. Убри лыԥсҭазаара зегь арманшәалеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Анцәа сиҳәоит, аԥхьаҟагьы иахьа беиҵацәа, бхәыҷқәа, бмаҭацәа, бҭаацәа зегьы рыла бссирқәа бшыҟоу, убыс иажәрабгаат. Бан 106 шықәса лхыҵит, бара 110 бхыҵаат. Ну, акафедра аӡбахә ҳҳәоит. Ус имариамызт абас акафедрақәа раартрагьы 50-тәи ашықәсқәа рзы, ашықәсқәа уадаҩ. Анаҟаз 56 шықәса рзы иаадыртит аԥсуа бызшәеи литературеи еиланы кафедрак иҟан. Уи дахагылеит Ҭамара Шьакрыл. Нас 77 шықәса рзы акафедрақәа еиҟәырҭхеит ара. Нас ҳазегьы анык илхылҵыз ҳауп ара итәоу абызшәа акафедреи алитература акафедреи. Алитература акафедра усҟан еиҳабыс дарҭеит Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа. Убрантәи абри атрадициақәа иаауа убарҭ рҟынтәи, да, нас иара уа иадигалеит егьырҭгьы, егьырҭ аҵарауаа усҟан иалган иааз егьиз. И абас еиԥш ала убарҭ рылоуп атрадициақәа шаауа. И абиԥарала инеимда-ааимдо иахьанӡа ҳааит. Ҳара усҟан ҳхәыҷқәан, усҟан ҳара ҳаасҭа абжьаратәқәагьы ыҟан, адуцәагьы ыҟан. Сара адуцәа ҳәа сызҿыз Гьаргь Константин-иԥа иоума, Владимир Платон-иԥа иоума, Анатоли Зыхәба, Сергеи Зыхәба, абарҭ рызегьы, абарҭ зегьы-зегьы, урҭ раамышьҭахь, нас Шоҭа Салаҟаиа днеит, нас Руслан Қапба днеит, егьи, абас уажәы ара итәоу зегьы, ажәақәа зҳәоз ижәбоит, зегьы акафедра иалҵыз ҳауп, аха уажә лара Ҭали уи анылҳәа, сгәы ааԥшааит, убарҭ рыӡбахәгьы сҳәар сҭаххеит, избан акәзар, уа гәыхьгьы ахьҳамоу ыҟоуп, ҳкафедра абас ҳшааиуаз аиҳабацәа, рыцҳа, Руслан Қапба, Анцәа агәабзиара ииҭаат, урҭгьы ианынаскьа, ҳгәы ҿызкаашаз ҟалеит, Цира Габниа, Дуда Хьыббеи рыҟамзаара убри иахьагьы хьаа дуны иҳамоуп. Аха абри иара акафедра убырҭ адуцәа иаҳдырбаз, убри еихаҳауа ҳаауашәа збоит. Уи са сакәӡам изыбзоуроу, уи зыбзоуроу аус зуа зегьы ирыбзоуроуп. Убри азы адгылара ҳазҭаз, ҳара ҳаиҿызкааз убри, урҭ зегьы гәык-ԥсыкала аҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи шәымшира, ишәзеиӷьасшьарц зегь раԥхьаӡа инаргыланы агәабзиара, аԥшӡара, ахаара шәыгымхааит. Сара пледак аҳәара сҭахымызт, аха хҭыск атәы сҳәарц сҭахуп, хҭыск. Диана аҵара лҵон Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет далгеит. 8 шықәса лхыҵуан. Аҩбатәи акәу, ахԥатәи акәу акурс аҿы дтәан. Алекциа мҩаԥысуеит. Ус алекциаҿы ишыҟалаз сыздырам, абарҭ аԥсуаа ртема цәырҵит. Ибзиамкәа, иԥшӡамкәа аԥсуаа рыхцәажәара иалагеит астудентцәеи арҵаҩи. Диана знык иралҳәеит, ус шәымҳәан, ишәҳәо закәи, ҩынтә иралҳәеит, хынтә иралҳәеит. Дара ирҳәоз рҳәон. Убри аамҭазы ахынтәраан лаԥхьа шәҟәы дук ықәын. Ашәҟәы аашьҭылхын, илыршәит. Абри зегь реиҳа хырзаманла ицәажәоз, аиқәаҵәа зҳәоз аԥсуаа рзыҳәан лқьышә иахьыхәҭаҷҟьаз. Лқьышә ианааха, ашьаҟәада баа лцәыҵуа далагеит. Аҳәҳәара иалагеит. Диана дырбаан дыҩнызшәа, ҩыџьа лывагылан адеканат ахь дыргеит. Уа лыхцәажәара иалагеит, ари дыццатәуп рҳәеит, акаамеҭ ҟалҵеит рҳәеит. Абас ацәажәара ианалага, Диана даахьаҳәын, дырҿагыло далагеит. Дырҿагылеит, цәгьа 18 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб, лан дыҟам, лаб дыҟам, лхала ақырҭцәа анеизо ишцәажәо усгьы ибзианы ижәдыруеит, аиҳабацәа. Убра раԥхьа дгыланы лхы ҿылхуан. Амаӷра игылоуп, адаҳкылозар, ҳаԥхьа игылоуп, рықәгылозар, Ҳшьаҿа ихаҳхырбама ҳԥылозар, ҳа ҳоума бзиа бзымбо? Ба быршазар ҳара ҳзыҳәан, бынцәахшазар ҳара ҳзыҳәан, быцыхә лашазар ҳара ҳзыҳәан, ҳа ҳоума бзиа бзымбо? Бара быда аҵара ҳамҵозар, бара быда хара ҳамцозар, бара быда хара ҳнамӡозар, ҳа ҳоума бзиа бзымбо? Ҳара иаҳҭаху акы заҵәыкоуп, иахьа быҟан, уаҵәы быҟоуп, ҳа ҳоума бзиа бзымбо? Рымҩа лазхьоу ахәыҷқәа ирацәаӡаны иоулыжьхьеит. Иахьа убарҭ астудентцәа зегь рыхьӡала ажәа лаҳҭоит ахԥатәи акурс аԥсуа бызшәеи алитературеи азанааҭ аҟны аҵара зҵо Харазиа Неонила. Аҵара зҵо астудентцәа зегь ҳахьӡала гәыкала ишәыдысныҳәалоит. Астудентцәа реизааӡара шәнапы алакуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Шәара астудентцәа ицхыраара, имҩаԥҵара есымша шәазыхиоуп. Шәара иҳашәҭоит адырра ҵаулақәа, иҳалашәааӡоит аԥсуара. Шәзанааҭ ахь ишәымоу абзиабара ҳаргьы гәыбылра ҳшәыркуеит. Иҭабуп даараӡа шәџьабаазы, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Шәгәы шьҭызхуа, аԥхара зцу ахҭысқәа рыла ицәазааит шәыԥсҭазаара ҟәша. Иаша шәасҳәап, ишәықәнаго сзымҳәар ҳәа сшәоит, аха ауаҩы иԥсҭазаара ҵак азҭо икәша-мыкәша иҟоу ауаа роуп. Убри даараӡа ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, инысымҩаҿы, хымԥада, акәтаӷь дуӡӡа иҟам еснагь. Иҟоуп ауадаҩрақәа, иҟоуп агәырӷьарақәа, иҟоуп агәырҩақәа, уи зегьы унысымҩа уаназхәыцуа, анаџьалбеит, акыр сылшама абри снысымҩаҿы, абри сыжәлар рзы, сыуаажәлар рзы, нас, абас еиԥш ауаҩы ихы даназхәыцуа, сара ара ишәҳәаз ажәақәа зегьы-зегьы са срыԥсоуп ҳәа, уи иашам. Уи аҳәара цәгьоуп, аха уи шәара шәыбзиара аҟынтә ишәҳәаз рацәоуп. Аха акы заҵәык исҳәарц исҭаху, абри издыруаны, абри ауаҩы дунеихаан игәы исырхьхьеит ҳәа саам, абри, ишԥасҳәари, исзымдыруа џьара аӡәы игәы нсырхазар, усҟан аҭамзаара шьҭасҵоит, аха абри издыруаҵәҟьаны ауаҩы игәы ирхьра са сзы даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟнытә, абра иҟоу зегьы-зегьы, абра иахьа еизаз гәык-ԥсыкала сыззыхәо шәоуп. Шәызбар сҭахын абри амш азы, шәыла сҭаԥшыр. Избан акәзар, иҟан убыс аамҭакы, сара ауниверситет ахь схынҳәуеит ҳәагь сыҟаӡамызт. Аудиториа сыҩналоит ҳәагь сыҟаӡамызт. Сгәыӷрақәа зегьы нықәба ицазшәа сыҟан, аха ҳазшаз хәыҷык дсыцхраан, амч алша сиҭан, иахьа абра сахьшәылагылоу, убри насыԥ дуӡӡоуп са сзы. Ҭабуп идуӡӡаны абри аҩыза ажәаԥхақәа са сзыԥсамыз аҟара схагалан, абас сгәы ҭызгаз. Иахьа сгәы ҭызгаз ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа шәахьааиз.